Ania La Ketdin. Nakita ko man yung post mo iti Facebook hindi na minsan mare. Ha? Anya day jay mare? Di man na pananyo pagpasyaran ni syudad. Ah, wan mare. Ay, kunaklaki din. Hay, naimbag ka pa'y ta nakapasyar ka. Gamsyak. Ay naapo, kaanong tupay nga ta makapasyarak, Mert? Unay kan? Kunam kanyak ta inawis nak nga minti kabsat ko. Isu anak ipasyarak mat. No saan nak nga inawis day jay? Oh, makapaspasyar mat. Amo matan, asa anak nga mahilig nga agpaspasyar. At least, nakapasyar ka. Makapasyal nga rin minsan? Ay nako. Ay na, naimbag ka pa'y Berta. Nagpasyar ka manan idi na minsan. Ha? Nakita nga mintipos mo idi na minsan ngal daw. Nagriakak pa'y nga ron. Si kakit di mat, common mat day jay apagpasyaran. Oray ngam at least nakapasyar ka. Wan mat kit ni inawis nak nga minti kabsat ko. Isu anak ipasyarak mat Kastaya. Kit oray nga minawan ti mga awis king ka. Kit agpasyar ka mit tapno makarelax ka magitsag paminsan. Saan apasigla trabaho. Tapno iwas stress. Wan amat peryang. Husto ka, iti dayta nga imbagam. Bigbigat pa'y lang. Nakarumbot ka man ng sarya. Ha? Sa dino ti papanamaya. Nagadupay lang nga maubra dito'y balay. At dala pa panak ka di. Anya kalakit din aya. Ay na, amok man ti papanam. Mapan ka laman ng makichismes. Iyan da bakit pereng amat pada machismosa. Anya? Imbes nga dalos nga mat ka nagasikaso ka dito nagtibalay. Nagiti pa lang awang eskan na ba nagtipang pangruna. Bigbigat ang makadadaal ka iti aldaw. Salbag ka kit di. Ay inayan ito. Bitang ka man lang. Anya lakit din. Isu ana sapa ak nga imay nana. Taadda ti umay ko ibaga. Anya? Ay sus, nakadkadlaw magkat. Amin post ni Berta iti Facebook. Kat agre-react da di apiryong. Kan amin mat post ni Piryong. Kat agkom-comment ni Berta. Kayat asawan da ita. Adda ilimlimod da, a relasyon da. Ay wala na. Ilimod da talaga taadamot asawa ni Piryong. Anya? Hay, talaga day jay Berta. Naglaing amang dadaal iti adda pamilyana. Ay, nagawan kit din abain na no kasta. Nag-post call ti ropa na. Madlaw ko ngamin ka. Sabali ti closeness da. Saan anormal a closeness ti agkatrabahuan laeng. Hay, anialaketdin din aya. May, apa yung nagawid ka pa lang, sarya? Ha? Apay ngay, akas tamot din ti bagbagam. Una lagi din, makiturog ka ni Jayan ni bakit pereng. Tag-chis-chismis kayo natin agmalmala magpatpatnag. Anya? Unang no saan ka nga gawin? Iso nga inibus ko amin alinuto ka makan. Si itla na batay. Unang naman kay Jayan. Unay kamatan lando. Oh, awan, tiri-iri amang ko. Nga putasyak tinagluto iti makan. Napankalaang nakichismismis. Anya? Gumadak man iti cream silk na. Awan gaya mo ti pag cream silk ko. Intun bigat. Ilakwan na kiti lima. Mabitlaan. Hap. Aw, at titigat-gatang baklita. Mano amin? 50 laeng. Nay,
Kita man pa'y asaan mo akadwa jay babae ang nagalas ti ugali na. Ha? Ang sino ti dakta kamatan nyo? Asino pa'y kuma no saan ani Berta? Ay, nagalas at talaga ti ugali na day jay abisprin mo. Anya? Apay anak ko na yun day tanan na. Kuno dagayam limod a relasyon da kinipiryong. What? Kasaluyok kumamot ana ibaga day ta. Kan may sang, saan ama pasamak day ta? Tas si aasawa ni Peryong. Oh, isakit mo at agayim mo. Anya? Ni Sarya ti pagsalud sudam, tammo na. Isaw, tinakaibaga kanyak, iti day ta. Ay, Apo? Bigbigat man ang nagmayat ti panagkatkatawam kumare. among kumare. Machis-chismis ka gaya man nga awan ka amo-amom. Ha? Anyan kayat mo asawan? Ay na kumare. Kadno na para kimbatang iti teresena ni bakit piring iti kalman. Ibagbaga na matan nga adda ka no ti limad a relasyon nyo kini Peryong. Anya? Kasano na kumamot ang naibaga dayta? Ay, Diyos mio marimar, pakawanam. Ni Sarya ka no tinakaibagakin ko ana. Ay, naglokon. Nakaskas daw mo tinday ta chismis? Kanayon ka no ngamin nga agririak ni Peryong iti pus mo. Kan kastagamat ka no. Uray si ka. Kanayon ka mat ka no agririak iti pus na. Anya? Gapulang iti dayta? Ibagadan nga dalimod a relasyon mi? Ay, nagalasan? Ay, salbag kidi. Managipapan damot una yan? Amumat ni Sarya. Ugali na dahi ta idi pa'y anggad. Ay, pahiman day jay babae. Iso at talaga ti paglaingan na. Ti agaramid iti saan apod no nga istorya. Naibagayo kinibakla asyak tinang ibaga kada kayo? Nga adda limod a relasyon da Peryong kan Berta? Embaga kon Anya, ngam, sa bagay, awan parikot iti dayta, gaputapod numot. Katuwan, iso abay amon Kita ekman no anyan to ti ibagana no agsabat kami. Ibagam tinadlaw mau. Oray kita aminin na ko naktumaw. Unay nga iti kasta at chismis. Ultimo pa nagreak iti poste akin pos. Kit adda ka ipapanan naman. Amumat iti lugar tayo. Nagpupunipunan dagiti nagaalas ti rupa na achismosa. Ken may sa addan asawak. Agriaka ka iti pupos ni Berta. Tagkakadwa tayo nga rod iti trabaho. Anya laki din na ya. Isungarod day tati kunak. Agkakadwahan tayo iti trabaho. Isu asanda ko mga ikan iti sabali aka ipapanan na. Ngam isumad gaya man ti adday ti panunot da. Bayan nyo latta na. Tinapatag kit sana pod naw. Mauman tumod lang nagita chismosa. Awan lat marami da iti biyag da. Isong agkita da iti dadaulin da. Nasaya at mo tanagran nata, Lando. Ha? Apay, saan ka di arumrumor ni bakit mo? Jakbot maranranaan ngamin. Ha? Apay ka rin kumare. Kahit kuman ang makasarita, maipapan iti chismis amapan na iwarwaras. Nagalas at talaga ti ugali ti asawam. Pangaasim man tabagbaga amat. Ha? Agasam man. Mapan na ibagbaga iti tattao nga dalimot a relasyon may kinipiryong. Gapulang iti panagre-react na iti ipopos ko. Kan panagre-react ko mat iti popos na iti Facebook. Anya? No saan nga agparang dayjay kanyak iti mabiit. Mabalin ko akaswan ni bakit mo ko naktumad. Pasensya ako man mare ha. Di ka malanagan. Tay bagak nung sumangpata kay balay mi.
Pagbagak man tasawak. Tilang tuman kami nararamidam. Anya? Nung nga idarom na kaliberta. At nga ron ti ebidensya mga adalimat a relasyon da kiniperyong. Ay, ko. Ay na, bakal, naglaing kanto ngamin amang ipapan. Kapulang iti pa nagre-react da iti post itong kalmaysa, inikamon, iti kay papanan na. Pudnumat, no awan ti limad a relasyon da, saan ko maakas jay? Kun makitkitak ngamin ti comment ni Berta iti ipopos ni Peryong, agasa man, taang sweet da iti comment section. Anya, Ha? No agkatrabahuan dalaang, saan anormal dayay a closeness da? Anyalakit din aya. ipapilit mo tamong. Makamu ka man lang, salbak ka kitay. Ay na, makapaulag at talaga dayay a Berta. Tapay. Kasta unay kano apungtot na gapo iti imbagak nga da relasyon dakin ni Piryong. Ha? Guilty means true. Kas ang matdayta, saan ayanana? Aywan! Husto ka iti dayta nga imbagam, sarya. Ngamain, no saan apod no? Di saan kuman ngagsasaw. Aywan iso apod no, takas jay mat ti reaksyon na. Anialakit din, aya. Hoy, nagawan mo't abain mon si Kasarya? Ha? Apay, ada ka di pa manaknak mo nga da relasyon mi kini Peryong? Ay na, gulo mo ti itden na ray tang aramid mo anya. Amumat nga ada asawa na di tao. Oho, uray pa'y adda asawa na, ngam sa bali ngamin ti closeness yukat. Nakadkadlaw nga adda ilimlimod yu adwa. Anya? Amin nga i-post mo iti Facebook, kat agreak, kan kastamat kan ka. Ay na, managipapan kamot a babae. Alang nga rod, no saan apod no dayta nga ibagbagam, agkabibaw kumaday tangiwat mo. Tapno adagunggunam nga agar aramid iti chismis apakadadaulan ti tattao. Ay, salbag ka! Anya? Agkabibaw day tangiwat mo kunakmanan. Anya lakit din aya? Saan man asyak ti kaskastam a babae? Ay, nasing putak kunak tumat. Ngam na ibagak day takan kwa na mare. Anya? Agkabibaw di iwat na anak kabangbangsit. No saan apod no ti warwaras na chismis. Ay wana, barang iso ti pagnakman na. Tiyawanan bain. Ay na apo, umibus mo't iti anos dayjay a babae. Saan ko kuman atutupan kat? Ngam nalabas mo't ngaminan. Gusto mo't lang mare. Tapno agnakam ako na. No agnaka ma? Ngam kasla saan mitan? Agsakit no saan ang makaichismis. Lakoy. Le, apay nga bakit? Bangking mo tilat ang iwa mo, sari. Katsawa ka pilangay. Ay, apay, anyan na pasama ulit ang iwat mo. O, nan ba inday di aberta? Nagpudot tiniwat na. Yung baga nga hindi kalman nagkabibaw kumakano tiniwat ko. Saan wat apod nung nga da relasyon da kinipilyaw? Anya, ngala, gunggunam. Oray sa ang asawa mo kat saan ko matakanunungan na itang aramidam kay. Anya? Ikaw nagsarmeng. Talo makitam na talam. Oh! Kasaraw no kastamon ngagnanayon sa kaya. Bangking kang iwa mo. Anya laki na mo tatang ang iwat. Ay na, amangan kit di
No saan nga min apod no, tindanon mo kanyak nga istoryam, sarya. Ha? Kasanon nga'y, no kastamon nga agnanayaon, di pa'y kat kastamon nga saw. Kas laki din na stroke day tangiwat mo iti kastalangam. Anya. Ti kasayatan nga ramidom. Ingkalaangan agkid daw iti pamakawan kenkwana. Bareng agimbag day tangiwat mo. Kasanaw, no amin atataw anapan mo ing chismes. Kat ibagada pa ing agkabibaw pa'y day taakin baba. Ayawanan na. Hindi na naman. Ay na, agtongpal ka iti bagbaga. Ni Berta lang ti makaagas iti panagkabibaw day tangiwat mo. Ay nasariya. Dahil sa ti maghanap mo, itaramid mo. Managipapan ganito mga amin. Anya. Naitanto mga amin, agsipsipon. Timapan mo ichismis ta mong aramiden. Anya nga ita. Kwa. Lain paglaingin Tuti imbagalang ni Berta kita itang iwat mo. Ay na, magkailig ka talaga. Kasanon nga no imbagalakan ka nga graman dahil akin baba nga iduldulin mo, katagkabibaw ko ma. Di awanin Ania La Ketdin. Si Kaki Gimot. Kasto lang ako dyan kiniwat ko. Nung kastapay lang mo tibagbagam. Gunggunang kunak manen, salbag di. Awan ti masyan ken ka iti kastang alangam. Amin natataw makakita ken ka. Gunggunam ti baganda. Gaputa amudat ugalim. Anya. Mapan ka nagkidaw iti pasensya kini Berta. No kayat mo nga agsublit isigod, ang kasasaad ay tangiwat mo. Salbang gakit di at chismosa. Nay, si kamot gayam sarya. Kat, ha? Apa yung kastamot ang itsura na tangiwat mo? Ha? Kwa pangaasin ko nga mo ang Berta kumari. Anya? Buklakit di pag-arupan. Nakabailam nga rabidan kanyak ti kastoy. Hoy, sa anak ang manggagamot, Anya. Di ko naklaang. Sapay la kumatag kabibaw na tangiwat mo. No saan apod mo ti ibagbagam. Oh, pimayso. Aklo niya kumari. Saan ang nasaya at inaramid ko kada kayo. Managipapan ako unay. Husto ka. Itaman ba yan nasingpot ka kanya ka makisasaw? Saan ka matasigod akasta? Halan ako mare. Ikarik saanan ang maulit na gitinarabid ko kada kayo kinipiryong. Promise. Nay, amumod ka nagpakaasin ako Ay, apo, dahil tanto magchistis-misamente ang mga aramitan. Itatamaya natin dahil ang iwat mo. In ka man nagbiro ka ichismis mo. Ha? Tano at damanan mabwisit kin kay tikas ng aramil mo. Ang mga nuday tanto akin baba tagkabibaw. Saanan at itangiwat mo. Anya? Ay, nalabos ka matin nga agsa ula kay. Puno mo tibagbagak sana ya. Alawan, agbalbaliw akong lakay. Namimpinsanan anag nakamak idinagbangking tingiwat kung adi na oras. Day talaga yan tipagnak ma'am. Salbag ataw. Wan lakay, nagnakamakon anaming pinsan. Iso nga agbalbaliw akon. Ay, saan nga ibagbaga? No di kat aramidan, baka mawatam. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Ania La Ketdin, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti dhanmartz YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay
Panang tarabay,